Motora bak amına koyayım. Hamza! Hatta de affetmem ama. Geldi. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Gurme Motovlog. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz gazlamaya çıktık. Ekip arkadaşlarımızın arasında Z650, Kawasaki Z650, bir de eski kasa Yamaha R1 var. Bakalım nasıl görüntüler çıkacak bilmiyorum. Eğlenmeye çalışacağız. Geliyorlar şimdi, arkadalar. Amına koyayım, bizi de bekle. Ya beni anladın, beni anladın. Ta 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 ta. Ya Hamza! Orası yasak kardeşim. Geliyorum. Senin ben yapacağın işi s**eyim. Evladı. Amına kodum. Evet arkadaşlar, karıştır karıştır. Lan götü gözüküyor.
Çok eğlenceli ya. Lan şerefsiz. Tabancanın ucu koptu. Ha? Geliyor. Tabancanın ucu koptu. Bak. Ulan tabancanın ucu koptu. Bu nereden aklıma takıldı benim ya? Lan özlemişim. Yemin ediyorum gündüz dışarıya çıkmayı özlemişim. Şerefsiz! O kadar yakın geçilir mi?
Egzoz dumanını çektik içimize. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Çok güzeldi. Z650 R1 ben 450 SR otobanda çıtır gazladık. Gayet keyifliydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.